Muy buenas tardes, profesor. Mi nombre es Iranda Nayeli Villasís Carrillo y hoy vamos a hablar sobre la práctica número 1 que trata de auscultación cardíaca y presión arterial. Vamos a empezar hablando sobre lo que es frecuencia cardíaca. La frecuencia cardíaca es el número de veces que se contrae el corazón durante un minuto. Para el correcto funcionamiento del organismo es necesario que el corazón actúe bombeando la sangre hacia todos los órganos, pero además lo debe hacer a una determinada presión, que es la presión arterial, y a una determinada frecuencia. Dada la importancia de este proceso, es normal que el corazón necesite en cada latido un alto consumo de energía. Normalmente la frecuencia normal en reposo oscila entre 50 y 100 latidos por minuto. Sin embargo, hay algunos aspectos que pueden llegar a alterar su estado. Existen varios puntos arteriales principales en el cuerpo para realizar una buena medición de la frecuencia cardíaca. Una de ellas es en las arterias carótidas. Estas están situadas a ambos lados del cuello. La medición se realiza solo a un lado porque se puede provocar una isquemia cerebral si se palpan simultáneamente las dos carótidas. Tenemos lo que es el pulso braquial. Este es en el lugar de la arteria braquial en el lado medial interior del codo. Tenemos también el pulso temporal. Este está situado frente a la parte superior de la oreja sobre la sien. Y el pulso femoral, que está en la parte superior y ligeramente interior del muslo. Otras partes corporales para tomar las pulsaciones y frecuencia cardíaca pueden ser la parte posterior de la rodilla, detrás del tobillo también, o el pulso facial, que es en la arteria facial situado en el borde ascendente del maxilar inferior. La auscultación es un método que se utiliza para escuchar los sonidos corporales durante un examen físico. Existen 4 ruidos cardíacos básicos denominados S1 a S4, que se corresponden al cierre de las 4 válvulas cardíacas. Dado que todos los ruidos cardíacos son de frecuencia más bien baja y se mantienen en niveles difícilmente detectables por el oído humano, la auscultación se debe llevar a cabo en un ambiente lo más silencioso posible. Como los sonidos se transmiten en la dirección del flujo sanguíneo, los ruidos cardíacos se escuchan mejor sobre zonas a donde va la sangre una vez que ha traspasado una válvula. Existen 5 focos de auscultación tradicionales. Estos son el foco aórtico, el foco pulmonar, el accesorio aórtico, el foco tricúspide y el foco mitral. El material que se va a utilizar para la auscultación cardíaca es el estetoscopio, que como ya lo habíamos dicho, pues es escuchar los sonidos internos de la caja torácica y abdomen en humanos. También en su caso en animales, en busca de sonidos que pues pueden ser identificados por alguna patología en órganos internos. Generalmente se usa en la auscultación de los ruidos cardíacos o los ruidos respiratorios, aunque algunas veces también se usa para objetivar ruidos intestinales o soplos por flujos anómalos sanguíneos en arterias y venas. Las partes que tiene un estetoscopio son las olivas. Estos son los auriculares que el doctor se coloca en los oídos y están hechas de goma o de plástico. Tenemos lo que es el arco metálico. Este es un arco que enlaza las olivas con el resto del tubo. Se elabora en metal y se diseñó para que el médico lo coloque sobre su hombro sin causar molestias. Tenemos lo que es el tubo. Este está hecho con polvinilo y mide de 30 a 40 centímetros. Las paredes del tubo están hechas para evitar que el ruido se mezcle con otros ruidos. Tenemos lo que es la campana, es la parte que se coloca sobre la persona a examinar y transmite los sonidos cardíacos y vasculares y tiene forma cóncava fabricada de metal. Y por último tenemos lo que es la membrana. Con ella se escuchan los intestinos y los pulmones y se ubica en la cara de atrás a la campana y es de mayor tamaño. Para nuestra auscultación cardíaca primero tenemos que localizar el ángulo de Luis. Después de ahí vamos a localizar lo que es el foco aórtico que está en el segundo espacio intercostal lineal paraesternal derecha. Después de ahí nos vamos a ir al foco pulmonar que está en el segundo espacio intercostal línea paraesternal izquierda. Luego nos vamos a lo que es el accesorio aórtico que está en el tercer espacio intercostal línea paraesternal izquierda. Luego nos vamos con el foco tricúspide. Este se encuentra en el cuarto espacio intercostal línea paraesternal izquierda
Y por último, vamos a localizar nuestro foco mitral, que está en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular. Ahora vamos a continuar con la presión arterial. ¿Qué es la presión arterial? Bueno, la presión arterial es la fuerza de la sangre contra las paredes de los vasos sanguíneos. Esta se va a medir en milímetros de mercurio. La presión arterial se expresa en dos números, como por ejemplo 112/78 milímetros de mercurio. El primer número va a ser el sistólico. Esta es la presión cuando late el corazón. Y el segundo número va a ser el diastólico. Este es la presión cuando el corazón descansa entre latidos. La presión arterial es normal si está por debajo de 120/80 milímetros de mercurio. Bueno, en esta tablita se muestra las categorías de presión arterial. Como podemos ver, una presión normal es de menos de 120 y menos de 80. Una presión elevada es cuando la sistólica es de 120 y 129 y la diastólica es de menos de 80. La presión arterial alta nivel 1, la sistólica va a ser de 130 a 139 o la diastólica puede ser de 80 a 89. La presión arterial alta nivel 2, la sistólica nos va a dar 140 o más alta o la diastólica de 90 o más alta. Y una crisis de hipertensión, la sistólica es más alta de 180 y o la diastólica puede ser más alta de 120. Los materiales que utilizaremos serán el estetoscopio y el baumanómetro. Este es un instrumento que va a permitir medir la fuerza que ejerce la sangre sobre las paredes de las arterias. Su uso es de gran importancia para el diagnóstico médico, ya que permite detectar alguna anomalía relacionada con la presión sanguínea y el corazón. Las partes de este van a ser lo que son el manómetro. Este tiene la posibilidad de ser de mercurio y se usa para medir la presión de aire aplicada y calcular la circulación de la sangre. Tenemos lo que es el brazalete, que se compone de una bolsa inflable que se ajusta al brazo del tolerante y de una bomba de aire y un tubo que conecta las dos partes. Tenemos lo que es la bolsa inflable, que es de neopreno, y esta al inflarse se ajusta al brazo del paciente y de esta forma se lleva a cabo la oclusión del fluido sanguíneo. Tenemos lo que es la bomba. También puede ser llamada perilla y por lo general es de neopreno, que este pues es el solicitado de insuflar el aire en el sistema neumático del brazalete, realizando que éste se infle y presione el brazo del paciente. Y tenemos lo que es el tubo conector. Es lo que va a unir a la bomba de aire con la bolsa y a estas con el manómetro. Para medir la presión arterial es importante tomar uno de los brazos, palpar el pulso braquial para tener una idea de dónde se colocará posteriormente la bolsa de aire del baumanómetro. Es importante asegurarnos de que quede a una medida adecuada, permitiendo que a la hora de inflar la bolsa se tenga el suficiente espacio y no lastime. Cuando este ya es colocado, se debe de corroborar que la flecha que se encuentra en la bolsa de aire esté apuntando hacia el dedo pulgar y a una localización aproximada sobre la arteria braquial. Estando el baumanómetro colocado en la posición correcta, hay que poner el estetoscopio por debajo de la bolsa de aire a un nivel más o menos de donde palpamos el pulso. Hay que inflar el bulbo hasta que el manómetro marque la cifra generalmente de 200 milímetros de mercurio. Llegando a este número hay que abrir la perilla cuidadosamente y lentamente. Esto es para tener una mejor audición en el pulso. Hay que escuchar atentamente mientras se desinfla la bolsa de aire, ya que en determinado momento se escuchará un primer latido que va a corresponder a la presión sistólica y al final un último latido que será la presión diastólica. Todo esto se va a escuchar por el estetoscopio.